Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tói añára din bicí dhoóñr dhoóñr ar zoruri hóbor loi házir. Házir Donald Trump ottu bicí uggúa hári giyói de endilla kam boyan di. Donald Trump ottu ziín hotá ókkol hoór, ehón zong zibá hámla nogoré, nogoré de. Ottu boyan diyé. Te ar ze Middle East ma ehón soledde asé, Yemen loi Saudi Arab loi ar Middle East elaka guñça ma ziín dhoóñr dhoóñr mamala ókkol soledde asé, ín bekkúnor uore explain goijjúm añí onoráre report ókkol loiyóre. Toi házir fura cúrute Donald Trump ottu zibá ehón hámla nogorér, yá hámla íbar boyan diyé, onoráre yían fura cúruttu yían fúnaiyum. Házir Donald Trump hoódde añára Iranor ze military power asé, ziín añára military power asé, ín añára bilkúl hótom gorí félaiyi. Foila lombor ma hoódde. Yá baade añára etolla bóli hámla gorá bon goijjí diya, Iran añára loi deal goríbolla bóli sar. Toi zodi uggúa deal ói zargói de óile bála, en hoiyóre añára mani ki gorí de. Endilla hámla gorá bon goijjí de en hoiyóre Donald Trump ottu hotá yían hoiyé. Toi mani hás gorí asóle ziyán hotá yían no hoó. Asól hotá óilde Amerikattú hodún hátiyar ókkol asé, hodún misail ókkol asé, hodún dhoóñr dhoóñr misail ókkol asé, añára no zani. Ín zane de hone, ziín commander ókkol asé, dhoóñr dhoóñr official ókkol asé, ítara zane de. Kiyólla íte óilde bút goríyore ziti faille na president boni diya baade amto zargói. Toi asól ciz ziín asé, ín babote ítara hone kessú no zane. Donald Trump ottu kessú, ziín Amerikar ziín dhoóñr dhoóñr military official ókkol asé, ítarar torfóttu hoódde añára ziín hátiyar ókkol asé, ziín hátiyar ókkol asé, añára Iranor hélaf estemal gorír, ziínor zoriya añárar beca beci hátiyar ókkol luksán ói zargói. Hoiyóre Amerikar official or torfóttu Donald Trump ore hoiyé. Yá baade endilla de report ókkol kúlasa óiye de, endilla muntu aiccé de, ziín Irane hámla ókkol gorédde asé, hámla gorédde éçe ziín misail ókkol, drone ókkol loi hámla goré Arob dec ókkolor base or uore, ín ziín hámla gorédde asé, éçe bútore ziín Amerikar base or uore hámla gorér, éçe dua ziín misail ókkol, drone ókkol Amerikar base ot forer. Ínoré de Amerikaye no usé, sirif Amerikar ziín military asé, ítara ziyót mazé asé, yíot forer de óile, base or uore forer de óile de no usé, military r uore foille de no usé de Amerikar. Toi onora bafo, hondilla Amerikattú hátiyar ókkolor homi óiye Iran loiyóre zong gorónor fore. Onora yían loi buzí faribá. Endilla hom óiye military r base or uore foille no usé. Ze military base óile de dhoóñr base, military ki guñça base, base or mazé ki sattó neri táke né? Te alok base ze asé, ze zaga military táke, e yíanor uzu uzu zodi misail drone aiyé de óile, yá baade noóile no usé, kiyólla hoilé ziín interceptor asé, ín homi giyói, sáf gorí óre homi giyói, ín beca beci Amerikattú luksán ói giyói goi, Iranor misail ókkolor de drone ókkol oñsar mazé. Beci moónga, ziín interceptor ókkol asé, oñsé de defense system or ziín giya ókkol asé, tufok misail ókkol asé ín. Te yíanor zoriya Amerikar official ziín asé, ín torfóttu Donald Trump ore hoódde endilla mamala óile añárar ziín ki ókkol asé, hátiyar ókkol asé, beca beci homi ói zargói, añára zibá zong gorídde asé Iran loiyóre, añárar hátiyar ókkol ziín homi zargói de asé, ínoré Iran, China, Russia ye sai táikke. Añárar te kibábe añárar arir, kibábe añárar hátiyar ókkol homi zargói, ínoré China, Russia sai táikke. Toi ítunor mazé ziín China ducmon asé ar Russia ducmon asé, ínor uore ziínoré Amerika hátiyar ókkol de, ínoré hátiyar ókkol di no fare. Aijja Iran loi zong gorí óre furu saf háijje de yían dahá zar, hári baade yó super power Amerika ar Donald Trump hísafe háijje en hoité córom lage de, zeto zong bon goittó mone hoór, uggúa deal goittó mone hoór Iran loi, Irane honó deal goríbolla bóli honó monca no der, aijjó foijjonto Irane honó ekkán juab no der zong goríbar babote. Irane bos eddur hoódde, añárar uore hámla no de, yíanolla bóli añára hámla no gorí de, bos Irane eddur hoódde. Amerikaye hoódde añára Iran ín hótom goríle, ín hótom, asól óilde Amerikattú hótom ói giyé de bekkín. Beci céc Amerikattú hótom ói giyé Iran loi zong goitte goitte. Ótolla bóli deal ibá goríbolla bóli sar. Toi ziín official ókkol asé dhoóñr dhoóñr, ziíne ei hálot ókkol zane, hátiyaror babote ítarar torfóttu añára Iran gorí dile beca beci dhoóñr hámla gorá foribó, noóile no gorá foribó. E diyan option asé de. Kiyólla hoilé ziín añára ei hámla ókkol soledde asé mazila mazila, iínor zoriya añárar beca beci luksán ókkol, añárar hátiyar ókkolor, saman ókkolor beca beci luksán ókkolor en hoiyóre, illa official ókkolor torfóttu, kintu Donald Trump or torfóttu háijje hoité nize dóngco ói giyé goi, nizottú hátiyar ókkol homi giyé goi, en hoité yían córom lage de tolla bóli, Iranottú homi giyé goi, Iranor cis añára ki gorí félaiyi, hótom gorí félaiyi, en hoiyóre, illa, ítarar torfóttu boyan ókkol der. Hás gorí zibá 12 din foijjonto zong soillé, zibá 12 din foijjonto illa zong soillé de asé, yían mazé, yíanttú onora hoi faro, Íbar mazé Amerika hámla goijjé, yían mazé 60 zon foijjonto endilla Iranor manúic ókkol mara giyé, foijjonto manúic mara giyé, ar endilla 600 manúic gáil, 670 zon foijjonto manúic gáil óiye Iranor, Amerikar hámlar duara Iranor. Te onora bafo, Amerika Iranor hondilla hondilla pablik ókkol asé dilla zagar uore hámla goijjé, onora yían loi buzí faribá. Tobe en hás gorí ekkán bicí dhoóñr zoruri hóbor óilde, en thaimor mazé, ze thaimor mazé Turki loiyóre Israel e fusúr ducmoni soler. Ehón ek dec ek decor hélaf beci dhoóñr dhoóñr boyan ókkol der. En thaimor mazé Donald Trump or torfóttu F-35, Amerikar beci advance zobordos ziyán fighter jet asé, zin fighter jet ókkol asé, inor bútottun Turkire yó endilla fighter jet ókkol dibo hoiyóre endilla Donald Trump or torfóttu hoiyé. Toi zettó mazé Turkire fighter jet ókkol dibo hoiyóre Donald Trump or torfóttu hoiyé, étunor mazé zeéñtte dibo hoiyé, éñtte lóti zibá Netanyahu asé, ar Israel or zin dhoóñr dhoóñr lidar ókkol asé, ministar ókkol asé, ítarar torfóttu hoódde Turki añárar ducmon, Israel or ducmon, ítalla buli Amerikattún hás gorí Donald Trump or torfóttun endilla Turkire F-35 zin fighter jet ókkol asé, no don sá. En hoiyóre becá beci Israel or dhoóñr dhoóñr ministar ókkol ar Netanyahu nize baze bout bar hoiyé de asé. Hoileyó Donald Trump or torfóttu hoódde zin Israel or Netanyahu ye mane endilla Donald Trump ore bar bar request gorer, bar bar hoódde asé Turkire F-35 fighter jet zin asé, advance fighter jet Amerikare no dibolla mana bout bar goijjé. Étunor mazé ehón Donald Trump or torfóttu juab fon dila, cíyan hoilé Donald Trump or torfóttu hoódde F-35 zin asé Turkire añára F-35 besiyum, toi honikka hoi no faribó añár decor hátiyar, añí haré besiyum, añáttu zaré mone hoó taré besiyum, en hoiyóre endilla hár torfóttu hoiyé, Donald Trump or torfóttu hoiyé. Israel e ziyán hotá hoiyé de asé, Turkire F-35 fighter jet no dibolla buli ziyán hotá hoiyé de asé, yíanoré Donald Trump or torfóttu reject goijjé. Lele, mane Donald Trump ekkán jinis uán buzaibolla saádde, mane añára Israel or hotá no fúni, añárar maincé añára soli de. En hoi yían buzaibolla buli hás gorí. Te hás gorí asól hísab gorí sailé, kintu Israel e ekkán hotá asé de óito fare, asé de diyé dilla nai, no dile Donald Trump to Donald Trump. Te hás gorí ore Strait of Hormuz or babute, endilla elakar halotor babute, endilla Iran or ze foreign minister asé, Turki, endilla Saudi Arab or foreign minister ar endilla Oman or foreign minister, tará bekkún hotá hoiyé, engori fon, mobile or uore uggwá minister, uggwá minister call gorí hotá ókkol hoiyé, mane ziín ki ókkol soledde asé. Endilla elakar mazé halot ókkol soler, Strait of Hormuz or babute mocuwara ókkol goijjé engori report or mazé lok fa giyé. Te hás gorí ore Iran or torfóttu Amerikare hoiyé de hondilla, tui zodi endilla bollok Iran or hélaf naval bollok foila zendilla lagai, endilla zodi abar lagodde óile mazé añára yián mainnum diya, ehón to masal hamla ek dece hamla no gorer, Amerikaye hamla no gorer, Irane yó hamla no gorer Amerikar uore. Te en thaimor mazé, nizamor thaimor mazé Amerikaye bollok lagaibolla buli kucíc gorer. Étunor mazé Iran or torfóttu hoódde zodi Amerikaye bollok lagadde óile añárar hélaf, étunor mazé añára Amerikaye jong ibáre saádde, jong saádde, jong ibáre lamba goríbolla sar, jong hótom no goré, jong ibáre aró goittó sar Amerikaye, añára endilla buziyum. Étunor mazé añárattún Amerikare juab diya foribó. En hoiyóre endilla Iran or torfóttun ó endilla Amerikar ze military endilla naval bollok lagaibolla saádde asé, inor hélaf dhomki di. Naval bollok lagodde óile añárattún action lowa foribó, kiyólla hoilé en thaimor mazé naval bollok lagodde óile étunor mazé añára buziyum de Amerikaye ei jongore baraibolla buli sar, jongore lamba goríbolla buli saádde yíanore buziyum engori. Tobe hás gorí uggwá endilla meeting or mazé dhoóñr Russia r mazé meeting or mazé ibá Vladimir Putin asé, Russia r president, ítar torfóttun endilla Iran or ze gura asé, onora dekó tákibo mas dóre de. Boating loiyóre Iran or torfóttu endilla Strait of Hormuz ore beca beci cúndor gorí gura gura boating loi control goijjé de. Te endilla Russia r president Vladimir Putin e endilla Iran or ze inor tarif goijjé. Endilla mane boat ókkolor beca beci tarif goijjé, Iran e zendilla kamiyabi sáte gura gura boating loiyóre ham ókkol goijjé engori beca beci engori Middle East or mazé ei gura gura boating loiyóre engori Putin or torfóttu Iran or gura gura hodin steam boat or inor tarif goijjé. Te hás gorí óito fare Iran or boating kinit fare, noóile nize banait fare decor mazé, kiyólla inor in loiyóre kamiyabi sáte ham goredde, yíanore dekí de tolla buli ore. Hás gorí Netanyahu zibá asé, ibá Amerikat foóñiccé report mutabek. Endilla Amerikat foóñiccé engori report or mazé lok fa zar. Óito fare asó, añí kintu foóñiccé dilla report or mazé lok failé, foóñiccé dilla hóbor, endilla sóbi video dehá no za. Kintu íte zadde giyé de ekkán moksod loi, giyé de óile ekkán moksod loi giyé, zaibo de óile ekkán moksod loi zar. Engori report or mazé lok fa giyé, hondilla moksod en hoilé Iran e endilla nuclear banar hotá yían loi zaibo. Foila etodin foijjonto, eto gura bosór foijjonto, 2 bosór foijjonto Iran or hamla gorer, nuclear banar hóbor no fa. Bar bar Netanyahu ye jong hom óile mottor, endilla añárar hóde endilla Israel or intelligence report mutabek, añárar intelligence ókkole mane ze asé ítara lok faiyé de hóbor mutabek Iran e nuclear banar. En hoiyóre Amerikare jongottú neilto no de. Yían yó homikká Netanyahu ye abar intelligence endilla zin asé ítara endilla hóbor endilla ki ókkol, report ókkol, hóbor ókkol faiyé de mane Iran e nuclear banar. En hoiyóre Amerikar zibá Donald Trump asé, ítara abar zaiyóre abar uskai dibolla buli ore, Iran or uore hamla goribolla buli ore, endilla hamla goraibolla buli ore, endilla uskai dibolla buli Amerikar mazé zar Netanyahu giyé en hoiyóre report or mazé lok fa zar. Toi en hás gorí Saudi Arabor babute hoito saile Saudi Arabor ziyán beca beci dhoóñr ki asé, telor facility asé, te Aramco hoiyóre facility yían endilla Yemen or Houthi group or hamlar duara Saudi Arabor beca beci dhoóñr telor facility yían ehón bon ói giyói hoiyóre report or mazé lok fa giyé. Mani ehón tel ókkol yián loi supply gorí no farer, Houthi group or hámlar duara yián ehón bon gorá giyé hoiyóre report or mazé lok fa giyé. Yomonor Houthi group or hámlar duara, Yomonor Houthi group or hámlar duara iín óiye dé hoiyóre, endilla bon gorá foijjé dé hoiyóre report or mazé lok fa giyé. Te hás gorí endilla ek dece ek decor hélaf endilla olfatári boyan ókkol diyar asé. Ó Donald Trump e aijjó foijjonto zitte de yián daháibolla bóli kucíc gorér. Tobe hás gorí report mutabek Yomonor babote, Yomonor uggúa zibá ki asé endilla political council or Saudi Arobe zibá añárar hélaf uggúa bolok lagai. Saudi Arobor, Yomonor manúic ókkolottu Yomonor decor ekkán azadi asé. Yomonor manúic ókkole ziyán saá yián Yomonor manúic decor mazé ówa foribó. Manúic ókkol illa Yomonot aitó no der, Yomonor manúic ókkol Iranot zaitó no der. Bolok lagaiyé dé mani fight, ki loiré, zin biman ókkol asé, ín loiré aza gorí no faran bolok lagaiyé, bolok híyan báñgi félaiye. Toi political leader ónora zibá dekór, ítar torfóttu hoódde añárar azadi ziyán asé, ehón e azadi yíanoré Saudi Arobe hótom goríbolla saigiyé, kintu Saudi Arob nakam óiye, ehón añárar azadi ziyán asé, yíanoré añára nize baze hásil goijjí hoiyé, íbar torfóttu hoiyé, mani ehón Iran loi añára laza faijjum, Saudi Arobe zibá bolok lagaiyé dé asé, añárar azadir uore bolok lagaiyé dé asé, íba añára hótom goijjí, íba mani Saudi Arob nakam óiye, en hoiyóre Yomonor political council or uggúa member ónora zibá dekór, íbar torfóttu hoiyé. Te hás goríyoré ar zin Middle East or mazé asé, bout dhoilla giya ókkol soler. Hás gorí ehón hámla bon goríle hóbor faileyó, Erakor mazé endilla alok alok zagar mazé endilla becá becí endilla bum ókkol uggúa fúçile uggúa abas no nuwa. Endilla abas fúçedde, abas ókkol ór, en gorí report ókkol lok fai, kintu honikka hámla gorér, Iran hámla gorér, ya Iranor group ókkol asé de ín hámla gorér, só Amerikar base or uore gorók. Yó ze honó zagat goríbo gorók, kintu abas ókkol ór endilla hámlar, kintu hámla hone gorér yián confirm noór, kintu endilla Irane yó hámla no gorér Amerikar base or uore, Amerikaye yó Iranor uore hámla no gorér. Te hísabe ín hone gorér, iín ekkán taajjub mamela. Te zin hámla ókkol ódde asé, abas ókkol ór Erakor mazé. Toi íinor duara Amerikar zin defense system ókkol asé Erakor mazé, base or mazé, alok alok zagar mazé, e base zin asé ín active ói giyé goi, en hoiyóre report or mazé lok fa zar. Mani zin defense system ókkol asé, íne honó ekkán abas faile mottor defense system zin asé ki ói zagói, ín active ói zagói. Hóbor fadó abas óile mottor íba ki ói zagói, active ói zagói, honó missile aiyé, honó drone aiyé, garo ikká, en hoiyóre íba uggúa ki ói zagói, active ói zagói, active óiyore íba ki gorér, lagatar mazé ki gorér, check gorí sa. Honó añárar base or uzu aiyé né en hoiyóre, seppa inactive ói giyé en hoiyóre report or mazé lok fa zar. Aijja ekkán report mutabek Amerikar manúic ókkolóre, bekkúnore tin borat goríle, er bútore sirif ek borat maincé Donald Trump e zibá hámla goijjé dé asé, Iranor uore hámla jong soladde asé, íbare support goré dé sirif ek borat maincé. Tin borat goríle ek borat, endilla Amerikar manúic bekkúnore isab gorí, manúic bekkúnore zodi loiyóre tin borat goríle ek borat, endilla onora báfo 1 lak Amerikar manúic zin asé, ínoré 3 million hísabe añára loidde óile, Amerikar bekkún manúic, Amerikar 3 million manúic ei hísab gorí loidde óile, Amerikar sirif 1 million maincé, Amerikaye zibá, Donald Trump e zibá Iranor uore hámla jong soladde asé, íbare support goré dé sirif 1 million maincé. Aró 2 million maincé zibá Donald Trump hámla goijjé dé asé, íbare support no goré. Mut mat Amerikar dui borat maincé, tin borat gorí dui borat maincé Iranor uore zibá jong soladde asé, hámla goredde asé, íbare bilkul support no goré. Kiyólla no goré, en hoilé onora hoi faro, íbar mazé Amerikar honó faida nai, íba sirif Iranor, Israelolla buli óre, Israelor hotá loi óre, Israelor alti falti ulta fulta report or duara jong íba soladde. Ótolla buli óre. Tobe aijjar video bóli dúr, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video gán share goriba, channel subscribe goriba, beci kome comment ot hoiba. Ek bái hoiyé dé video beci baitta banai, en gorí hoór. Te hás gorí óre onora hoi faro, endilla gorí video banai dile ham beca beci alok gorí ham neri zagói. Onora diba foila muúntu nuwai banaitam. Íba 1 gonthar bútore, añí 1 gonthar, 1.5 gonthar bútore report luwar hísab no gorí, bar hísab gorí dile bana record gorar mazé edit, alti edit tedit gorí óre gorar mazé 1 gonthar, 1.5 gonthar somoi laito dé. Kintu íbar mazé beca beci somoi lagi zagói. Ótolla buli óre beca beci lamba gorí no banairé, explain beci lamba gorí no gorí, onorare short or mazé endilla report zin asé, report bekkúnore hom time or bútore hoi félaibolla buli kucíc gorí. Te házir aijjar hóbor, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video gán share goriba, channel subscribe goriba, beci kome comment or mazé hoiba. Assalamu alaikum.